Azul fell-awen. Ass-agi, muqel, muqel. Muqel a Ɛebderreḥman, muqel. Wa Zi Lḥusin. A mačči d ikerri wagi, d awtul. Wellah ma d ikerri, ah. Tamsuḍt n wewtul annect ikerri swaswa, ha. Voilà. Ha? Ḥqat, wid la diaspora. Wid yettilin dagi di Fransa, a wen-d-iniɣ la vérité, ḥeqq Rebbi, ama tessewweḍ les champignons, les barbecues, ur ẓriɣ ara ma tessnem ad tessewwem neɣ xaṭi, yeshel maḍi, ssired-iten, gzem-iten akkagi ama tebɣiḍ, gzem-iten akka, ma tebɣiḍ ur ngezzem ara, sers-iten kan akka ɣef tmes. D asebluddeḥ, d asebluddeḥ. Ad ttuɣalen d imecṭuḥen après, ha? Muqel tura, atan meqqrit. Après ad ttuɣalen d imecṭuḥen. Mais sɛan yiwet lbenna. Yiwet lbenna s barbecue. D asebleɛ. Ha. D asdegdeg. Après, bɣiɣ ad s-ternuḍ akka yiwet la brochette, neɣ bɣiɣ ad s-tewweḍ yiwen umergaz. Akken i k-yeɛǧeb. Bien sûr. Ah, toujours. Ata. Ad s-ternuḍ akka ciṭuḥ n pixu. Ha? Ah, ad teḥluḍ, ah. Ssneɣ yiwen umɣar, 92 sna. Mugreɣ-t-id s vilu, ay atmaten. Bonjour, bonjour. Ah, s'il vous plaît, sincèrement, vous avez quel âge? Yenna-k, j'ai 92 ans. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, ar nekk i d amɣar fell-as. Je vous jure, ar d nekk i d-yettbanen d amɣar fell-as. Nniɣ-as, la recette. Pour que vous avez gardé comme la forme, vous êtes à vélo, yenna-k, je conduis aussi. Yenna-k, j'ai un camion, je conduis un camion. Nniɣ-as, ils vous ont autorisé de conduire, même, ils vous ont pas enlevé le permis. Yenna-k, mais si, ils veulent pas, mais moi je conduis. Ih, nniɣ-as. Xaṭer dagi, mi tɛeddaḍ 90 sna, anta ar d as-nehreḍ takeṛṛust, neɣ acu? Mbeɛd, nniɣ-as la recette. Yenna-k un bon vin. Yenna-k des champignons, du porc, l'échine de porc, yenna-k la viande, la viande. Yenna-k, je suis un grand chasseur, yenna-k la viande, la viande. Nekk a wen-iniɣ, les champignons, les champignons. D azeblulaḥ, ha? D azeblulaḥ, muqel, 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 ha. Ur tett ara ɛenqud-agi. D asdegdeg.